En a thawi in thawi ve ding. Homework nan tuah lo le kan dam lo tiah sia sama pawl kha nan bum ding. Mi in nan thilri a lo siatsak le siatsak ve mai uh. Zohman nan ṭih lo ding. Mi in mi thilri nan duhmi um len laksak ve mai uh. A poi lo rengreng. Nan nu keimah cin reng ka um. Nan sia siamah pawl khal si te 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 khal cinnak ka nei lo rengreng. Hiti hin ka merh thawng si hai ding. Kan cawm tawp hi an si khi. Kha, feh thlang uh. Kawngfi thu an lo sut len, ka nu in a pincam thei si lo ti rak sim uh, nan thei maw? Cuticun nu tinreng in a fale a kaihhruai dan dan vekin a fale khal in mi bum dan khal an zir ngah ci a si. A u, homework ka tuah lo. Ka nun ka dam lo tiin bum men aw lo ti kan thei lo maw? Bum men aw ka dam lo tiin kan si le pawl ah cu kan a ngam hai em ai. Ang nak thong chai ni. Kan cun kan si ti kan thei lo maw? Aw le, ka hmin sin ko. Cuticun Chan Hrang le Duh Kip cun a nu ih kaihhruai dan vekin an ṭhanglian vivo. Cun tu ahcun LCF cun mission kuang khawn nubu lungawi bawm le mino ni khat khal khawn an thawk rero pang. Doctor Lian, nan um maw? Mission kuang kha ka ra lo pal. Ziangso na ra ti le si, kum tinte mission kuang ti ringring na khop thei si dah lo si. Ziangah so Senthang man ma khon lo. Ramdang ah pawh tla haw ve phen uh. Nan mission kuang khal la thur lo uh. Tlung uh, tlung uh. Ee, hi hin cu ti ci lo ding si, bawm tawnak ding kha si lo sawm, kan va vat uh si. Do, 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 nan um maw? Nubu lungawi bawm ka ra lo khawm. Le pekin aw, zek, zek hai. Ziangso na ra ti le si, lungawi bawm khon ti ringring, thinheng bawm khal khon ci lo lo men au, ka ning tuk, ka ning tuk, ka cheu. Hi cu ti ci lo ding si hi, bawm tawnak in kha si lo sawm, ka va vat uh si. Do, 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 nu Damian nan um maw? Nang le kha tha kan lo khawm. A cu keri thu te te zel zul hai. Mission kuang ti ringring, lungawi bawm ti ringring, mino ni khat tha ti ringring, ziang bek kawhhran sawn a si. Ringki tuahnak cei a mu in nei, Malaysia ah as ka sawm hman a lak in a ngah lo ti nan thei lo maw si? LCF ih sumpai tu ker ker lo mah hi cu ka mang na tong tuk tung cheu. Ee, hi in cu a ti ci lo ding si hi, bawm tuahnak in kha si lo sawm, kan va vat uh si. Yes, ka nu in kawhhran upa pawl, nubu upa pawl, mino upa pawl a ngam lo. Yes, kawhhran hruaitu pawl in ka nu an ngam lo. Hai, hai. Cuticun kawhhran upa pawl, nubu upa pawl le mino upa pawl in nu Tinreng te inn cu feh ngam nawn loin an um lanta. Nikhat cu nu Tinreng le a fa upa deuh Chan Hrang cu kum tinten an feh ṭheumi shopping cu Hari Hari timi dawr ah an feh. Sumpai leinak an neih lo ruangah nu Tinreng in a fapa cu a duhmi um len la mai dingah a fial. an mawi hai tuk, ka duh zawng hlir te an si. Himi te hin, te hin leisak aw maw? Aw, Jen Hrang, hlawh le ka suah hrih si lo. Boss pa in pincam le in pe tu nawn si lo i. Hai, tuni cu paisa ka keng lo. Nidang le ka lo leisak leh ding maw? Keimah hman malte hrangah sui thi leinak ding sumpai ka mu hrih lo tinak lei ah rak au koi hrih kha. Nu cu nei ta len ti ringring, pincam ka ngah hrih lo ti ringring kan ning. Ei ha, hi ka fa hi cu tawr sungah hin ka lo va awk lo ni ko khaw. Ka tuk le um len pa lo la va tla cu cang ai aw. Ole. Ka nu, naute in dawt a na tuk tuk. Nangmah in thil rung, thil rung a si, a poi tuk. Tuah ka thi thlang ning ka nu, nangmah ih ruangah a si. Nundan dik zianghman in rak zirh lo. Thil ka ti sual khalah in kham dah lo. Ka nu, nangmah ih maw a si? Ui, hai, vel timi zianghman ka thei lo, ka pa. Bawipa, FR le ambulance in ko sak zang uh. Ka pa thlang ding. Cuticun Nu Tinreng le a fa cu dawr zuartu pawl in an tuahmawh ih Jen Hrang cu a nunnak a liam. Nu Tinreng cu HKL sizung ah FRO in a fehpi. A hmaisa bik ah LCF President Upa San Kip Thang in biaknak. Nu Tinreng, na cak lo maw, ziangah na bang? LCF program pawl in kan ra lo ve ho kho, na thinheng rengreng hlah. Nubu pawl khal in zate ni ah na hrangah thla an lo camsak a si. Mino khawmnak khalah mino pawl in na hrangah thla an lo camsak a si, na dam suak cing ko ding. Sinai Pa Thang, Pathian Pa. Keimah san ka ruangah ka fa, Jen Hrang in a nunnak tiang a liam. Tu khal hi rak thi bawm dah sehla hell ah ka feh ding a si. Pathian parah le kawhhran parah ka rak sawn zet a si. Cuti in Nu Tinreng cu Pastor Thawng tein thazaang peknak. E khai, na lungphang rengreng a hlah, Nu Tinreng. Jesuh Khrih in na sual a lo phursak thluh zo a si. A tlai hrih lo, a lo hngak ringring. A hnenah sual sirnak thawn pan mai aw. Awle, Sayapa, atu rori ah sual sir thlacamnak ka nei ding. Amen. Sayapa, atu ah cun rundamnak ka co zo. Ka thlennak ding ka thei fiang. Tu ah cun ka fale khal Sunday school ah ka thlah ringring thlang ding. Khawm khalah Bible siar ka hruai ringring ding. tong sia siama pawl duhdawt ding khal in ka zirh ringring thlang ding. Pathian thu ih an ṭhanlen vivo theinak dingah ka rak ka kaihruai vivo thlang ding. Kawhhran sung khawn khalah ka rak phunzai ringring nain tu ahcun nitin rero khal uhla ka rak phunzai nawn lo ding. Kawhhran hi taksa le thlarau ih in tawmhlumtu bik an si ti khal tu ah fiangte ka thei ngah zo. In rak ngaithiam hram aw maw, sayapa? A hmaisa bik ah Pastor Henry in thazaang pek. Kawhhran le Pathian hrangah nu sunglawi na si vivo thlang ding a si. YCF in hitin nangmah vek nu ropi kan lo nei hi kan hnangamnak bik a si. Kan lo lungawi tuk, Bawipa in lo umpi vivo hram seh. Thlacamnak le thluasuah peknak ka nei ding aw. Amen. Sayapa, kan lungawi tuk maw, sayapa? Kan lungawi tuk maw, Pa Thang? Keimah le ka rualpi pawl in nangmah le LCF ih nu pawl hmuahhmuah hrangah sunglawinak ca nganmi kan rak pek a si. Cuticun nu Tinreng cu a nun a thlen awk hnuah innsang kawhhran hrangah mi sunglawi mi ropi Pathian ṭihzahtu nu ah a cang lanta. Tu ahcun My Mother timi ca nganmi caphekpi thlirnak caan a si ding. MY9. N. M, mi ralṭha bik ka nu. O. O, awmthlum cang ih in thlim ringringtu ka nu. T. T, thazaang i pe ringringtu ka nu. H. H, harsat caan ih run pe ringringtu ka nu. E. E, ei le in ziangtinkim in tuahsak ringringtu ka nu. R. R, rinsan tlak bik ka nu. K a ka. N. N, fahniang le hrangah nun in zirh ringringnak parah ka lungawi ka nu. U. U, fahniang le hrangah uimi nei lo in in pek ringringnak parah ka lungawi ka nu. LCF ih nu hmuahhmuah nu pitling Pathian ṭihzahtu nu kan si cio theinak ding hrangah LCFC in himi drama thawn duhsaknak kan lo hlan a si.